Kongaz küüyün yaşayanı Demyan Dragoy taa küçüktän sevärdi hayvannarı, zerä onun dädusu hem bobası çobançılıklan zanaatlanardı. Büüdüünän çok yıl işledi aşırıda, ama evä döndüünän genä başladı tutmaa hayvannarı da ilkyazın tarlada koyunnarı otladêr. O söleer, ani bu iş pek zor, çünkü çoyunu sıra geler yapmaa ellän. Перерыв oldu, pravda, oldu перерыв. Oldu birkaç yıl. Bobalarımız öldü, sora biz gidärdik o yanda kazınmaa, o, bu. Da nicä sölemää, evdä hep kazanêrız, ama diil onu nicä kazanardık o yanda. Но всё равно. Neçeva bir laf işlämedän, birecik dä vermää. Zor pek. Alacez, yaamurlar çekettiynän, koyuna da zor, çobana da zor. İşlemää dä, gütmää dä. Al piinir yapmaa genä zor. Sabaalän lääzım kalkasın erken, avşamnen geç yatasın. Kaçta kalkêrsın? Olêr 4-tä dä, 5-tä dä. Смотря kaç kişiysin hem kaç koyunun var. Tarlada otutêr yakın 400 hayvan. Da söleer, ani insannar yıl-yıldan azaldêrlar koyunnarın sayısını. Sebep buna lafların, petrol malların paalanması. Kendisi dä düşünmeer brakmaa bu işi, zerä başka erä dä yok nereyi gitmää. Açan sana şey bir uura, o ondan gider. Te alacez, var insannar профсоюзda işledilär, kolhozda до 20, до 30 лет. Sınaşmış da bir erdä. Tölä çobannar da уже. Brakılamêêr adamnar, ani уже yok neredä gitsin, şindi данное время iş tä pek yok insana. Yok ölä zavodlar, ani insan gitsin işlesin. Da savaşêrlar, o çobancılık, o bu. Çalışêrlar hayvannarın bakmasında dört kişi, ama hepsi büük yaşta. Taa genç onnardan Mihail söleer, ani gençlär gelmeerlär bu işä. Taa kolay başka erdä işlemää da kazanmaa, zerä burada iş pek zor. Bütün gün ayakta hem kuşku lääzım olmaa. İnsan istämeer gelmää burada işlemää. Deyni burada onnara hepsiciyimizä ölä geler ani. İş var çok, a para da az. İnsan da taa çok istämeer ödemää. Nasıl ödeyecek, açan yok nandan o da ödesin. Kendi kıra gider, 150 lää işleer günlüü, nasıl isteersin o da çobana ödesin. Hepsicii dä kıra gittiynän alêr parasını da avşamnen yatêr semyasınnan. Burada lääzım kontin burada olmaa. Gecä kalkmaa 3-tä saamaa. Sora üülendä genä saamaa. Avşamnen saamaa. Te burada biraz kolaylandı, ani birkaç yıl oldu, ani süt vereriz insana. Da yapêr evindä peynirini. Bu yıl kaldırdılar paaları bir koyun için bakmaa, ama ne kadar sölämedilär, çünkü kalktı paalar piinirä, yaanıya, ama yapaya hem deriyä diişilmedi. Onun için onnarı ya çukura sıbıdêrlar, ya vererlär insannara, kim yapıp iplik, nesä örerlär. Peynirin dä, lokmanın da kalktı. Bıldır 70 ley kuzuydu. Şindi dä 140, iki o kadara kalktı. Piinir dä hep ölä kalktı paaya. Hepsicii kalktılar paaya. Piinir yaklı, nicä bu Rusiyaylan Ukrayna çeketti, taa ileri satılardı pek çok, gidärdi Rusiyaya da, gidärdi Ukraynaya da. Yaanısı da, nesesi dä. Bu yıl yok. Bu yıl durgundu hepsicii. Krizis çekeder. Nicä urguladılar çobannar, bu yıl ii gitti, çünkü duudu çok olak hem kuzu, da var nedän satmaa da. Ama otlatmak erleri diil çok, sıra geler onar kilometraya kadar gezmää, ki otlatmaa hem sulamaa hayvannarı. Çekettilär piinir dä yapmaa. İnsannara vererlär süt, ne dä kalêr tarlada yapêrlar kendilerinä deyni, dedelerin tehnologiyalarına görä. Bu yıl islää şükür etmää, bojay urojay oldu, pek islää oldu. Ne sölemää, bu yıl ikişär dä oldu kuzu, birär dä. Ne söleyim, bu yıl şükür etmää, hepsicii var. Demyan Andreeviçin bakışına görä, yıl-yıldan çobannarın sayısı eksiler, çünkü ihtärlar gider, gençlär dä gelmeer. Ama hep o kadar umutlanêrlar, ani var kana hayvan olacek, kim onnarı gütsün dä. Yaklaşêr Hederlez yortusu, da çobannar da onu bakaceklar. Kesip kurbanı hem hazırlayıp adet imeklerini. Ama buna bakmadan onnarın işi ölä, ani gecä-gündüz tarlada. Büün dä onnar otladıp koyunnarı bakaceklar halk yortusunu. Zinaida Konserlatova, Çuk Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.